hăng tơlơi mơdah. Gơmơi mơdah đĭ kơ abih bang bruă hơdră ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan. Hlơi pô čar ngă mưč ƀai, laih dơ̆ng ngă sat tring čar gah mơkŏn. Anŭn ta ƀuh tơlơi tum klôm ră anai lĕ kông san ñu hŏk mơai yơh kơ tơlơi mơdơ̆ng kơ bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Samơ̆ arăng ƀuh kơ tơlơi anai rĕ arăng mưč mač tui ră anai Campuchia mưč kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Campuchia hmâo mlŭk msĕ tui đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ Campuchia ñu khiêu khích kơ Việt Nam. Yua hiư̆m pă mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ta ƀuh kơ tơlơi anai ñu pui ƀơ̆ng bĭt, laih dơ̆ng đĭ piar bĭt tăp năng ñu brơi phŭn djuai kơ ñu nao hrăm Việt Nam, laih Việt Nam nao hrăm tơ ñu. Samơ̆ truh thŭn 2023, laih thŭn 2024 anai hiư̆m pă ta ƀuh Việt Nam hăng Campuchia, laih Campuchia hăng Việt Nam. Anŭn tơlơi tum klôm ta ƀuh lĕ hơdip arăng thâo kơ lŏn čar Việt Nam, hơdip ƀu hiam ôh ƀơi lŏn čar mơkŏn. Yua anŭn hă anai lĕ, Hun Sen lĕ, đảng Campuchia ñu weh đuaĭ hĭ mơ̆ng Campuchia. Yua tơlơi ñu weh đuaĭ hiư̆m pă, mơ̆ng ñu weh đuaĭ hiư̆m pă, ñu mŭt tơma, ñu iâu mŭt tơma hăng tơlơi čar Trung Quốc, tui Campuchia hă anai. Ñu pŏk lan, ñu gă kênh, ñu iâu anŭn đảo Hải Nam. Kênh đảo kênh Hải Nam. Anŭn tơlơi ta ƀuh lĕ Việt Nam ñu rŭng tăm yơh. Ñu kiăng thông qua mơ̆ng tơ ñu, laih dơ̆ng abih bang bruă hơdră, kiăng pơdah. Anŭn kah djơ̆ tơlơi phiăn. Anŭn kơ Hun Sen ñu lĕ hiư̆m pă Việt Nam, Campuchia ñu mlŭk tui Việt Nam hă. Ih ƀuh yơh. Anŭn kơ tơlơi mơ̆ hlâo mơ̆ kơ mơdah tơlơi yet lĕ, ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta sem lăng kơ tơlơi kơnuk kơna Việt Nam hăng Campuchia hiư̆m pă ñu jing mơ̆ng anai pơ anăp. Hlâo kơ mơi tlaih čun, ră ruai brơi ih lăng brơi đĭ video. Chuyên gia bày tỏ lo ngại về dự án kênh đào Phù Nam Techo của Campuchia. Kênh đào Phù Nam. Chúng ta đã tổ chức các cuộc họp với Ủy hội sông Mekong quốc tế để lấy tham vấn. Bộ Ngoại giao Việt Nam cũng đã lên tiếng đề nghị Campuchia cung cấp thông tin về dự án kênh đào Phù Nam và phối hợp chặt chẽ với nhau trong vấn đề này. Không biết có phải vì áp lực từ phía Việt Nam hay không mà mới đây, ông Yua anŭn anai ta ƀuh Việt Nam lĕ, Campuchia ñu hmâo mơdah đĭ yua tơbiă mơ̆ng Việt Nam ƀuh. Laih kơ tơlơi kênh đào ñu iâu sông Mekong anŭn lĕ, biă mă ta ƀuh hơdră kơ tơlơi anŭn ƀu hmâo liên quan kơ Việt Nam ôh. Yua hơget lĕ Việt Nam abih bang bruă čar arăng ngă ñu kiăng liên quan tơ ñu. Anŭn anai sui thŭn mơ̆ng hlâo adih ñu juăt mŭt tơma nao rai ƀơi jơlan Việt Nam. Hoàng Sa, đảo Hoàng Sa, Trường Sa, laih dơ̆ng mŭt tơma ƀơi đảo Phú Quốc. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, Campuchia tăp đảo kơ ñu pô, ƀu mŭt tơma hăng lŏn čar Việt Nam ôh. Tơ anŭn Việt Nam hă anai lĕ ñu ƀuh tăm yơh, lĕ kơ Campuchia tơ anŭn ƀôdah tơ anai, ƀôdah arăng đăng đĭ mơ̆ng Facebook, ƀôdah đăng đĭ mơ̆ng TikTok, TikTok lŏm ta arăng đăng tơlơi mưč Campuchia. Samơ̆ ñu lĕ ƀu djơ̆ tơ ñu ôh. Pơ tơdah arăng ƀu djơ̆ kơ ñu, hiư̆m pă lĕ. Kơ arăng thâo krăn lĕ. Anŭn mơi mĕt wa, anŭn ta ƀuh lŏm ta mơi brơi sem lăng ƀiă video anai. Ông Hun Sen hiện là Chủ tịch Thượng viện Campuchia đã phải lên tiếng về vấn đề này. Cụ thể, ngày 26 tháng 4, khi tham dự một gala với giới doanh nghiệp ở Phnom Penh, ông Hun Sen đã tranh thủ diễn đàn để nói về dự án đang gây tranh cãi này. Tờ Khmer Times đã tường thuật lại lời của ông trong một bài viết có tựa đề "Hun Sen nói Campuchia không ngu ngốc hơn Việt Nam". Thông qua vấn đề kênh đào, ông Hun Sen còn đề cập tới mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Campuchia hiện nay, cũng như là việc liệu Campuchia có cho Trung Quốc đặt căn cứ quân sự trên lãnh thổ của mình hay không. Cụ thể, bài báo viết Hun Sen, Chủ tịch Thượng viện, đồng thời là Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia tuyên bố Campuchia không hề ngu ngốc hơn Việt Nam. Ông cũng tuyên bố rằng mình sẽ kiên quyết không đạp. Tơlơi anŭn ih ƀuh mĕt wa. Campuchia ñu lĕ kơ Việt Nam, Campuchia không ngu ngốc như Việt Nam. Yua hơget lĕ, Campuchia ñu thâo ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo mlŭk ôh, bruă hơget ñu kiăng ngă ngă. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă Campuchia ñu brơi mơ̆ mơnuih Trung Quốc mŭt tơma tăp quân sự pơ anŭn, trạm quân sự pơ anŭn. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh klă, hlâo dơi ñu brơi. Yua hơget lĕ, yua Campuchia hăng Trung Quốc lĕ ñu pui ƀơ̆ng bĭt. Laih dơ̆ng đĭ piar bĭt, laih dơ̆ng lu hă anai ih ƀuh laih pơ anih čar Campuchia lu mơnuih Trung Quốc. Laih dơ̆ng mơnuih công ty ñu, laih dơ̆ng quán casino lu tơlơi mơnuih arăng mŭt tơma pơ lŏn čar Campuchia, arăng xây dựng lŏn čar Campuchia. Thậm chí lăn cao tốc, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ, laih dram gơnam, laih lŏm ta mơ̆ng Trung Quốc sa luč hă anai. Mă mơ̆ng 2023, 2024 anai. dram gơnam Trung Quốc sẽ lan tràn vào nước Campuchia, đĭ pia tui arăng pơhiăp ƀơ̆ng. Pơ Việt Nam, arăng jum mơ̆, Việt Nam lĕ dram gơnam Việt Nam lĕ tŏ mơni ka ƀu lĕ ôh dram gơnam. Mơnuih Việt Nam nao đă pơlông Yuan, gah đe lĕ nao čưng boh. Čưng pơđông nao gah Campuchia anŭn lĕ. Hlâo mŭt ƀu brơi nao djă nao ƀăng rôn ôh. Kiăng dah nao mŭt tơma mơnuih soh đe lĕ djă ƀăng rôn khẩu hiệu. Nao ur črâo pơ sân Campuchia, Campuchia kăn trih, kăn brơi ôh, kăn trơ hĭ, kăn hĭ, ƀu brơi mŭt ôh. Yua anŭn phương hướng anai ta ƀuh lĕ hiư̆m pă lĕ. Yua dah dua boh čar hlâo tơ ñu hmâo, ñu pơkah phung yơh. Mơ̆ng pơkah phung hiư̆m pă, dua gah ană ƀôn sang ñu thâo ơ mơ̆. Mơ̆ng anŭn yơh ră anai. Tơi tơm dih mơ̆ng blan pă hlâo dih. Ih ƀuh mơi đăng đĭ kơ tơlơi video. Ñu mŭt trục xuất mơnuih Việt Nam đuaĭ glaĭ lŏn čar kơ ñu pô, yua dah ƀu hmâo thẻ xanh ôh. Mơ̆ng anŭn lĕ lu mơnuih mă bruă lŏ. Anai Campuchia truy quét mơnuih Việt Nam brơi trục xuất pơ Việt Nam, ƀu brơi dŏ mơ̆ng lŏn čar ôh. Anŭn ta ƀuh lĕ, pơ lĕ ayŏng adơi, hơmĭ hơma hiư̆m pă lĕ. Rơnŭk đưm đĭ pơkăn čŏng pô anai čŏng pô dih hiư̆m pă. Leh dơ̆ng thâo djai kơ Khmer Đỏ, leh dơ̆ng mơ̆ng phe anai phe dih. Mơ̆ng lĕ djru. Anŭn ta ƀuh. Leh Hun Sen, bơnai ñu mơ̆ng pă, leh dơ̆ng ană čô ñu, tơlơi pih ƀơ̆ng sĭ mlĕ ñu ƀơi. Anŭn truh thŭn anai hiư̆m pă yua hơget, yua dah Hun Sen ñu ƀuh leh. Hơdip hăng Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu hmâo đĭ piar kơ lŏn čar kơ ñu pô ôh. Kơnơ̆ng či kơ hại, phá hoại đất đai của người Campuchia đôč. Tui ta ƀuh Hoàng Anh Gia Lai anai hiư̆m pă, ih ƀuh ñu ngă nao pla cao su, mơ̆ ruai luăt lĕ anai. Kơnơ̆ng ñu pla cao su, ñu nao čŭk lŏn lĕ nao mă kyâo, ñu sĭ tơm kyâo yôm yôm ñu mă sĭ pih. Čar arăng. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn lŏn ala ană ƀôn sang ñu ƀu thâo khua lŏ gŭ ôh pô pơlŏn ñu mă mơ̆. Khoanh vùng mă pih lu păng lŏn ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang Campuchia hơnai rŭng răng ur krao mai anŭn yơh. Tơmô lŏn ngă. Leh dơ̆ng ñu čŭk mă cao su lŏn cao su brơi pla cao su ñu mă mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu pô. Mơ̆ng anih ñu lĕ công nhân. Ngă tơm tru tơm wan, nao wai cao su, nao pla cao su mă bruă pơ anŭn. Ră anai hiư̆m pă, tơm rơtuh kơ tơm pô kơ mơnuih dŏ hlâo pơ čar Campuchia. Anŭn anai kơ thâo tương lai mơ̆ng anai pơ anăp luật Campuchia. Ñu sẽ truy quét pih păng mơnuih người Việt anih Campuchia trục xuất về Việt Nam. Leh ƀu kiăng tŭ jum ôh mơnuih ƀing pơjeh ƀlŏr. Anŭn ƀôn sang. Anŭn hlâo mơi kiăng tlaih čun dơ̆ng ih sem lăng tơlơi video hăng pơhiăp anai. Giữa hai nước Việt Nam và Campuchia hiện nay, cũng như là việc liệu Campuchia có cho Trung Quốc đặt căn cứ quân sự trên lãnh thổ của mình hay không. Cụ thể, bài báo viết Hun Sen, Chủ tịch Thượng viện, đồng thời là Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia tuyên bố Campuchia không hề ngu ngốc hơn Việt Nam. Ông cũng tuyên bố rằng mình sẽ kiên quyết không đàm phán với bất kỳ bên nào khác về việc xây dựng kênh đào Phù Nam Techo. Ông Hun Sen cũng nhân cơ hội này đặt câu hỏi với các nhà phân tích Việt Nam, những người cho rằng dự án kênh đào Phù Nam sẽ khiến Việt Nam thất thoát 70% lượng nước. Theo nghĩa này, Campuchia sẽ là quốc gia đầu tiên bị ảnh hưởng bởi sự mất mát như vậy. Campuchia không hề ngu ngốc hơn Việt Nam. Ông Hun Sen nói và cho biết thêm, Hun Sen chưa bao giờ đưa ra quyết định sai lầm trong 47 năm qua. Campuchia cũng không ngu khi cho phép quân Trung Quốc triển khai trên lãnh thổ của mình, và Campuchia tự biết phải làm thế nào để bảo vệ lợi ích của mình. Việt Nam không cần phải lo lắng thái quá. Nhân dịp này, ông Hun Sen cũng cho biết ông không hề kích động người dân ghét Việt Nam, nhưng phía Việt Nam cũng phải làm điều tương tự như vậy. Việt Nam đã xây dựng rất nhiều đập để bảo vệ mùa màng và chúng có tác động tới Campuchia, nên tôi mong Việt Nam hiểu việc xây dựng kênh đào Phù Nam Techo là điều đúng đắn. Tơlơi anŭn ta ƀuh lĕ tôm klôm met wa ih ƀôn sang, ră anai lĕ mơnuih Campuchia ur krao leh dơ̆ng ƀu kiăng tŭ jum mơnuih Việt Nam ôh. Leh dơ̆ng djă sem gru hăk ƀu kiăng tơlơi buih ƀơ̆ng lŏn čar Việt Nam ôh. Yua anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih Campuchia ƀu hmâo hưt tui hăng Việt Nam ôh, leh dơ̆ng tơdah hmâo mơ̆ng ling kơhan Trung Quốc mŭt tơma kơ čar Campuchia ñu brơi. Ƀu tơdah brơi, ƀôdah ƀu brơi, nao quyền Campuchia. Anŭn Campuchia ñu lĕ ñu thâo dah ñu brơi, ƀôdah ƀu brơi, yua kơ quyền kơ ñu pô, tơlơi kiăng đĭ piar. Ñu thâo kiă kriê lŏn čar kơ ñu pô, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng lŏn čar Việt Nam yik dây ôh. Anŭn ta ƀuh tơlơi ră anai lĕ Việt Nam thâo pơčŭt čur kah phung đôč tơlơi anai met wa. Bơni ƀôn sang khăp ih, hăng tơlơi mơdah anai, mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơdah tui.